Te guys, se paror duty lamonge ai aro. Ei puro dol. Ei hagojjolun sangadik dol. Ei. Adi adi jang loi di. Ei mannor do hi hoide cameraman, ei man, o man agon. Amnor hissu man nei. Ei video baneleyo nije, cameraman oleyo nije, bek nije nije gorana. Ei siyan somajje somari lok. Ecche olode Saturday, te manuccho eto no ejon employee company-t. Employee hi hoide ecche prai ser bagottun ek bak, ek bak aro ada no ejon siyanin. Ecche olode rottoyo puro hali hali, puro gari gora hom degede ai ei siyanni. Ei bekko bukko undi, te indi ei jani guri dimmane jana jana ai. Te somajje somari lok. Ei jani hono honokke guri duty gore, hono honokke guri jai. Mui do dimmane manye do jak jak tige jan, amane do gai gai jana. Ei jani gai gai hi hoide dimmane up down gorana. Ei bek ecche Saturday hinette bek gate hi hoide bon guri toyon. Bana ekka ekka, hoi ekko sigon sagon worker agonde, sigun up down guribar hono rokom ekko manujo ojon gurinei hulo toyonne. Ecche olode full aram duty obo. Alaje 10ta 11ta baji gele gum jei paribo siyanni. Te hono honokke guri duty gore ekka janeyo, somajje somari lok. Te jade jade ada podot somajje uggo agede degong, ye ekkena degang. Ei ei aro no sinede dokke guri age. Ekka hai de. Ei jangor loi ebel tara rumot jebakkoi. Tara rumot jadegoi, mor hi hoide duty di jana. Ei ugudo idu olode. Rede dine ham guri pai. Ei siyanni. Te somajje somari lok gom jani qualification thele gom gom duty age, je contact guri pariba. Jeni hi hoide gom gom duty seni hi hoide 8 ghonta hi hoide 25 plus age. Te 12 ghonta gurili 35 plus porjonto age. Hintu 10 pass, 12 pass hi hoide original lagibo. Te siyan. Te ei company bo yo atte guri ready ol, wall-an banadon, ye se paror, undokke guri ye gotton. Se paror hi hoide safety-tun aro bej safety obo. Ei hingiri banadon. Wall-an banebatte ye drill, ye, iyan welding gottonde ai. Te jade jade ye aro dijon. Oi, ubot bacche agegoi. Ei dijon last elung. Mane pacche deyong ase somajje bo ore bijor gottonde tara. Bijor gottonde tara last peyong nahi mui olunge. Tomare bacche agegoi gurinei. Ei janen. Hi hoide Bangalore life. Hodo ek dagi duty-tun jade ek dagi ebak. Tobe mo pochanot mui olode gai gai mui ekjon guri Chakma. Te bak bagi pochani hi hoide security hi hoide agon hi hoide day shift-ot hi hoide pele dile ser pajjon, night shift-ot hi hoide di tinjon siyanni guriyo agon. se pajjon siyanni guriyo agon. Bana mo possano mui gai gai de. Ei siyanni. Te hono honokke guri duty gore, hono honokke guri struggle gore, ekkena comment gurinei janeyo, somajje somari lok. Maje moddhe ingiri mon hoda huli hole, hohi golle ekkena gom lagede ai. Finally mui hi hoide bek gido indi guri somilungi di ai. Iye, mo duty jagat. Ei ye se paror, ei indi guri jange. Te video bo loge thago, ebo je thum noi, aro je age. Mujungedi aro degem. Finally, ground-ot lungi lungi di ai. Oh, company ground-ot. Indi guri jang. Iye se paro. Puro indi ecche employee ni do. Bindas aram. Iye hono honokke guri duty gotton. Puro mobile loi bana. Te ekko hi hoide sign gora je main gate-ot, sign guri gurai. Te hi hoide mo pujot mui join om mui diye. Te somajje somari lok, te securely hoj pele ekkena support do. Te channel-o subscribe gurinei ekka share guri do. Thank you guys.